Elle aimait une chanson en particulier. Je ne me souviens plus du titre. Je ne me souviens plus de l'artiste. Je me souviens juste qu'elle la mettait le dimanche matin en faisant le café. Qu'elle chantait les paroles à mi-voix sans se rendre compte qu'elle chantait. Que c'était le son du bonheur pour moi. Je m'appelle Nicolas. J'ai 41 ans. Et il y a 3 ans, j'ai laissé partir la femme que j'aimais le plus au monde. Pas parce que je ne l'aimais plus. Parce que j'avais arrêté de le lui dire. Clara et moi, on s'était rencontrés à 26 ans. Une soirée ordinaire chez des amis communs. Elle riait d'une façon particulière, la tête légèrement penchée en arrière, les yeux fermés. J'avais décidé ce soir-là que j'allais passer ma vie à faire en sorte qu'elle rie comme ça le plus souvent possible. Pendant 8 ans, j'avais tenu cette promesse. Et puis le travail, les habitudes, cette façon qu'ont les choses importantes de devenir invisibles quand elles sont toujours là. Je ne lui disais plus qu'elle était belle. Je ne lui disais plus que j'étais heureux avec elle. Pas parce que c'était faux, parce que je pensais qu'elle le savait. Parce que je pensais que les choses évidentes n'avaient pas besoin d'être dites. J'avais tort. Le jour où elle est partie, elle n'a pas crié, pas pleuré. Elle avait juste posé ses clés sur la table de l'entrée et dit une phrase. « Je ne sais plus si tu m'aimes encore, et je mérite quelqu'un qui sait. » La porte s'était refermée. Je m'étais assis dans le silence de notre appartement. Ses affaires encore là, son manteau sur le porte-manteau, sa tasse dans l'évier, et dans ma tête cette chanson du dimanche matin que je n'arrivais pas à retrouver. J'ai mis 2 ans à comprendre ce qu'elle m'avait dit vraiment. Pas qu'elle voulait que je lui dise « je t'aime », qu'elle voulait que je lui montre que je la voyais encore, que je n'avais pas pris l'habitude d'elle au point de ne plus la regarder vraiment. C'est la chose la plus cruelle que le temps fait aux amours. Il les rend invisibles. Je n'ai pas essayé de la récupérer. Pas parce que je n'en avais pas envie. Parce que ce qu'elle m'avait dit méritait mieux qu'une tentative désespérée de réparer quelque chose que j'aurais dû entretenir. Certaines choses ne se récupèrent pas. Elles s'apprennent. Ce que j'ai appris, dire les choses, les petites choses surtout, pas les grandes déclarations. Juste. Tu es belle ce matin. Je suis content d'être là avec toi. Cette façon que tu as de rire me rend heureux. Les choses qu'on pense et qu'on ne dit pas parce qu'on suppose que l'autre sait. L'autre ne sait pas toujours. L'autre a besoin d'entendre. La semaine dernière, j'ai entendu cette chanson dans un café. Je n'avais pas reconnu le titre, mais j'avais reconnu la mélodie immédiatement. Mon corps l'avait reconnue avant ma mémoire. J'étais resté immobile jusqu'à la fin, en pensant à Clara qui chantait à mi-voix le dimanche matin, en espérant qu'elle était heureuse quelque part, en sachant que la leçon la plus importante de ma vie m'avait coûté la personne la plus importante de ma vie. Si vous aimez quelqu'un, dites-le ce soir, pas demain. Ce soir, avant que le silence devienne une habitude que vous ne remarquez plus. Est-ce que vous avez des mots que vous n'avez pas encore dit? Laissez-les en commentaire. Et abonnez-vous, parce que certaines histoires méritent d'être entendues avant qu'il soit trop tard.